Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. IMC na crore crore wui ot mishok phapha kachi phenda lei. PM Modi na sorkarwui scheme samkaphangbingli khararchan sākida lei. CM li sāthat khavai WhatsApp group li ngazek kasā theikhuihaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ningsemla Kasar ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Imphal Municipal Corporation, IMC na lupā crore crore wui work orders contractor makhangavā akhali mishokada MLA Joykishan na phenda lei. Retaining wall semkhavaida GG Rongmei kaho akhawui mingli ot sākhavai mihailaga IMC wui engineer nala contract pāli mamachutrar da Joykishan na hānga. Fund sanction kasāli zangran IMC wui engineers bingna GG Rongmei kaho chi khipākhala matheimana kala ot sākhavai lupāva khuishok kahaina da hānga. Chiwui kakhalatva GG Rongmei hi amingmang semkhuireklaga pheisā khuishok kahaina kaji hānga. Maram hi Chief Minister eina mahut Minister na yangsangmida GG Rongmei kaho khipākhala thakta phashokmida yaruili chitheimiranu kala sanction sākahai project bing thakta kupsangranu da MLA Joykishan na povāhaira. Sorkarna mida khalei scheme programs wui maram Prime Minister na beneficiaries bingli ngasankida leida lei. India na ningkhān samkaphangwui ringkaphā Azadi Ka Amrit Mahotsav khamayonwui akai akha sāda PM na schemes programs wui beneficiaries bingli rākhara tarik 31 thang chān ngazekra da leiya, kala chili Kamjong District la zangkida leiya. Tarik 31 thang Town Hall, Kamjong District Headquarter li ngathor pung 9 minute 45 wui eina ranyei chi haophokra. Ranyei chili Minister Khashim Vashum na preside sāmira, MLA Shri Leishiyo Keishing la zangra kala District level officers bing, longnaobingwui minganin, village chief, headman kala ramwui kathānabingla zangkida leida lei. District level ranyei chi national level ranyeili ngarumki kajina. Prime Minister na Shimla wui eina online zangda India wui apam ngateiteidali khalei beneficiaries bingli ranyei ngarumki kaji kasāna. Ranyei chili Pradhan Mantri Awas Yojana, Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, Poshan Abhiyan, Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, Swachh Bharat Mission, Jal Jeevan Mission and AMRUT, Pradhan Mantri SVANidhi Scheme, One Nation, One Ration Card, Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, Ayushman Bharat PM Jan Arogya Yojana, Ayushman Bharat Health and Wellness, Pradhan Mantri Mudra Yojana hibingwui maram beneficiaries bingli khararchan sāki kajina. Hāngda khalei schemes bing chi kachamnao khangazannaobingli ngachon khami program sāhaoda hāngda khalei ranyei chili Garib Kalyan Sammelan hora da hānga. PM na beneficiaries bingli ngasanki kaji hi schemes bing china athumwui mirinli khi kaphā khuirāmihaira kaji theikakhui mang maningla, chili ngachei kapai khalei maramla ngasanda rākhara atamli richumnaobingna kachikathā India nganingchāng khala kaji maramli ngasankakhui samphangra da hānga. Hāngda khalei Garib Kalyan Sammelan hi district saikora zangda India ngaleiwui hakmeikap kaji ranyei akha ngasāra da hānga. Prime Minister na ajawui hili Kisan Samman Nidhi wui 11 kakashung installment mishokra da hāngda lei. Garib Kalyan Sammelan chi Doordarshan lila chitheimira, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram kathālila chitheira da hānga. Manipur Chief Minister Biren Singh li yumthat khavai WhatsApp group akhali ngazek sāya kaji pao samphangda lei. Maram chi Bharatiya Janata Yuva Morcha, BJYM Manipur Unit wui President MP Sharma na hāngda police na WhatsApp group li kazangbing chili tharmingasak khavai pohaira. State wui CM li khamachit kala kala shatshok kapai khalei hi state wui yaruili kashok papamna da maram chi saklāk eina yangsang phalungra kaji hi Manipur BJYM President MP Sharma na hānga. Paona kahāng thākha, hāngda khalei WhatsApp group kasem chiliva, kasema chiliva machut haira, chiwui pao honmamanda lei. Shirui Lily Nitreili kashak kazā kahāng ngahānli Athini Teresa Winsatna khui maikhayā samphang haira. SHISHAF na ngahān chiringmida Athini Teresa Winsatli khawi sāman lupā 50,000 miya. Kashak kazā kahāng ngahān chili Ukhrul District wui khayingwon kashung shimrā eina Themyao Jajo kakhane eina kathuma sāman lupā 90,000 samphanga. Ngahān chili Doctor Changmei Shadang, Chingyo Shinglai kala Jenny Thingchung athumna mashun makhui yangmibing sāda sharuk kakhui tharukwui ngachaili themmeithui kachi kathum kapang kakhui kasāna. Sorin Phungshok, Shimtharla CM kala Wonchui Zimik athumlila ngahān chili kazang sāman lupā 2,000 rip miya. Beti Bachao, Beti Padhao kachina tuikui sāda kashak kazā kahāng ngahān china shanaobingli empower kasā kala athumwui kathem chithei khavai apong khami ngasāya. Chieina ngasoda ithum apamwui kashak kazā hila katom khami kachithei kasāna da hānga. Curator Shangreiwon Molthaona hāngda kashak kazā kahāng ngahān chi sorkar officials bing, ministers, MLAs tangda tarākhana ningsanglāk eina rāyangngaroka. Tangkhul haowui chakchang khangazā thāda semlaga chili meikhut zakahai hoksā kao, khai kao hāngmida tarākhana ringphālāk eina zākhuiya da hānga. All Assam Manipuris People Convention 2022 aya Assam Silchar Rajiv Bhavan li kazipda Chief Minister N Biren Singh na maso sāda vāzanga. Kazip chi All Assam Manipuris Youth Association AMYA na makhokmida Assam li khalei Manipuri naobingna CM li lumlāk eina ngarokkhuiya. N Biren Singh na kahāng, Manipur li panda khalei Manipuri naobing eina Manipur va mashimān kapai ashiwui theisāna kala chi atam kachida mayonki kachina da hānga. Atam akhali Senapati District wui Makhel khali Meiteibing Assam wui eina Ahom kala Naganaobing atam akhali chingri khokha sāda okthuirum kasāna kachi khararchan leiya da CM na hānga. Kala achālakhawui khamashit khamano leishi khangarok chi khaung lishit khavai sāda apam chili Reunited Heritage Park of Manipur da semkara da CM na hānga. Ithumwui ngalei kala shānglāk kahai ngashan ngak khamili awo ayina sāmi kahai mirin, chigatmi kahai chi kalikha eina tangda mamalaimara kachi Chief Minister na hānga. Ithumwui reikhamathai thotrinchān hi sākhami khavai kasāli khokha sāda nganingkham phalungra kachila hānga. Achālakha ithumwui alungli machā khangarok khaleiwui vang ayarwui mina pāng ungthara kasang ungkhamung leikahaina kachi hāngda ithumwui thotchan eina tamkhuida khokha sāda vāsa kaja khokha sāakha nganingra, ngakai ngarok aiakha shiryaotaki kachina da CM na hānga. Assam lila Manipur Bhavan semkhavai Manipur sorkarna ngalei samphang khavai hotnada lei kala chi samkaphang ashida Cabinet na tuitak tāhaora da CM na hānga. Assam li leida khalei Manipuri naobingna kachot kachāng khalei lei chili, khalei lei chila CM wui shong eina Assam sorkarli hāngmipaiya kachi hi hāngsanga. Minister L Susindro Meitei, MLA Khongkham Robindro, Chief Minister Advisor AMYA KSH Kundan, Vice President IBSA Manipur Khuraijam Athouba, Manipuri General Secretary Sahitya Parishad Assam, Professor KH Dhiren Singh athumla kazip chili vāzanga. Kazip chili Assam Manipuri naobingna kashok kazang maram ngasanhaira. People's Liberation Army, PLA wui mi akha Assam Rifles na sothang tukhuihaira. Kachikathāna pao mirāda Assam Rifles eina State Police na mipā chili Kakching District wui eina tukakhuina da aya mathang Assam Rifles na kaphongna. Rakhari khavai mipā chili Hiyanglam Police Station li misanghaira. North East India wui shongfa mathāsang khavai Centre sorkarna lupā 1,34,200 crore kadawui project singkada lei. Mashing hi Union Finance Minister Nirmala Sitharaman na Natural Allies in Development and Interdependence Conclave li khamatuili kahāngda North East vak rail shongfa kala air connectivity infrastructure projects wui vang Union sorkarna lupā tarākha haisangda lei da Sitharaman na hānga. North East li railway projects maku lupā 74,000 crore manwui 2,011 kilometers kada semda lei da Sitharaman na hānga. Centre na North East li 4,000 kilometers kasāng shongfa lupā 58,000 crore wui singkada lei. North East wui air connectivity projects 15 kada lupā 2,200 crore manwui semda lei da Finance Minister na hānga. Hāngda khalei otbing chi katharan kupsangran khala kachiva Minister china mahāngmana. Nepalli plane akha shimān kahaili India wui rijimnaola zangdalei. Mathang private airline Tara Air wui plane akha ngathor pung 10 tananai Pokhara tourist town wui eina zatphoklaga Jomsom shong paiva hailaga masamphanglui kajina da Reuters paona hānga. Plane chili mi 22, German khani, crew members kathum, Indians matila zangda zatkasāna. Aya ngazin pao samkaphang eina tangda Indian Embassy na kahāng search and rescue operation sāmahungdalei kala aircrafts chili tongzat kasābingwui shimkhurbinglila officials bing pao phangarokdalei. Nepal wui aviation industry li air safety concerns hi kharewui eina leirā kahaina. 2018 kum US Bangla Airline flight Dhaka wui eina Kathmandu vālaga ungsamki kaji atamli crash sāda mei chuilaga mi 71 tongzat kasāli mi 51 mirin shimān haowa. 2016 lila Pokhara Jomsom Road li Tara airplane akha crash sāda tongzat kasā 23 thisang haowa. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Covid mimaowui vang eina ngasāmhai kasā India eina Bangladesh wui passenger train services zatphokluihaira. Rail gari chi ngasāmda zingkum khani kahaira kasāna. Achonthang zatphokluishit kahai Kolkata station wui eina Bandhan Express zatphoklaga Bangladesh wui Khulna li vāshungki kajina da Eastern Railway official na hānga. Kolkata eina Dhaka wui Maitri Express la haophokluishit haira. India Bangladesh train kazatli Mitali Express dala haophokluikida leida leida, china New Jalpaiguri eina Dhaka ngarikhavai sāra da leiya. Rail gari service kathar china Northern West Bengal wui tourism reikasanglila ngachonra kaja Darjeeling Hills kharar ngahongla Dooars wui tea garden vāyangkhangai Bangladesh wui eina tarākha leiya da hānga. Latluishitta ajawui khamataiya paobing. IMC na crore crore wui ot mishok phapha kaji phenda lei. PM Modi na sorkarwui scheme samkaphangbingli khararchan sākida lei. CM li sāthatkhavai WhatsApp group li ngazek kasā theikhuihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho sāseranu.